Tikuonana kunomvera pano ndi pa Nyasa Voice Box, pamene timakhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano mkulu wina akunena kuti ayi, ngati chipani cha UDF chikufuna kuphatikizana ndi MCP popita ku zisankho, umenewo usakhale mulandu kuti a DPP kapena zipani zina akwiye. Komanso kuti ngati pali chipani chimene sichifunira chipani cha UDF zabwino, ndiye ndi chipani cha Democratic Progressive Party, chifukwa kuti ngati chipani cha UDF chinaonongeka, chinaonongeka chifukwa cha anthu aku DPP. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box timve kuti mkulu ameneyu akuti bwanji pa za chipani cha UDF pano pa Nyasa Voice Box. Koditu chimene mungaziwe achinyamata nchakuti chipani cha DPP samachifunira chipani cha UDF zinthu zabwino. Mufunse chifukwa chani? Chipani cha UDF ndi chachikulu, chinabereka DPP. Ndeno ma MP wonse, masapota wina aliyense amene ali ku DPP anali wa UDF. Ndiye ngati a UDF safuna kupanga kujoyinana ndi DPP, isakhale milandu, chifukwa chakuti chipani cha UDF ngati chimawonongeka, chinawonongeka, anachiononga ndi a DPP. Asiyeni a UDF anthu amene angagwire nawo ntchito, koma chipani chikhale pasogolo pamodzi ndi President Atupele, koposaposa kuti DPP ikhala ngati mwana wawo wakunkhwapa ndi UDF. Ife ndiye tiziluza masapota, tiziluza ma MP, iwo wazitenga ma MP. Aa, zimenezo ndayi, sizikufunika. Apa chimene chilipo, wina apange zake, wina apange zake. A UDF azayang'ana anthu ojoyinana nawo oti UDF izakhalebe pasogolo basi. Nkhani ili pamenepo. Kodi akamati ndale, ndaletu ndi chonchi. Ndale ndi zoopsa. Sikuti UDF itajoyinana ndi Malawi Congress Party ndiye kuti sizakhala UDF, izakhala UDF. Koma chimene chikufunika ndi usogoleri kusintha basi, pabwere usogoleri wa nyuwani, komanso ndi kulemekezanso chikhalidwe cha anthu basi. Nkhani yake ndi imeneyi. Tsano ufulu kholo lake ndi UDF.